sanak, iko kironyo pamandian Mande Rubiah ko sanak ah. Iyo sabana rancak, iyo sabana segeh sanak. Sanang di ati, sajuak dalam kiro-kiro Ujang sanak. Kini pancaliakan Ujang nan taraso sanak ah, yo sabana indah pamandangan siko sanak. Baa ati dunsanak tu. Lai namuah dunsanak kamari bisuak. Tapi pasan Ujang ciek dunsanak ah, di tampek ko masih alami dunsanak. Tolong bana ciek dunsanak. Kalau kamari yo jagolah kabarasiahannyo dunsanak. Oh, kok mambaok sampah-sampah siko dunsanak ah, dikumpuanlah dunsanak. Bia jan baserak-serak siko dunsanak, tu kumuah pamandian awak dunsanak. Ayolah dunsanak, awak nikmati se pamandangan di siko dunsanak yo. Ayo dunsanak. Awak tanyo-tanyolah ka pangunjuang nan datang kamari dunsanak. Baa lo pandapeknyo sanak tantang tampek ko dunsanak ah. Iyo dunsanak, wak wawancara pangunjuang nan ado siko dunsanak. Tetap di Kaliliang Kampuang, Puta-puta, Beliang-beliang, Paniang-paniang dunsanak. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Namo Bu Jang Rembek dari Padang TV Kaliliang Kampuang, Bu. Jadi nanyo-nanyo ciek, Bu, baa pandapek Ibu tantang Lubuak Mande Rubiah? Oh, itu lubuak nan baru dipugar, baru kan sabalunnyo kan ndak pernah dilirik dek pemerintah nagari awak kan. Jadi kini ko sajak ado program CSR di Padang ko, alhamdulillah. Jadi kini lah banyak pangunjuang nan datang mancaliak kamari. Bahkan kami caliak sakuliliang, bahkan ekonomi masyarakat siko tabuka tu jadi kan. Lah bara kali Ibu ka siko? Kalau dikecek bara kali lah ado, cuman nan sajak pangambangan tu baru sakali tu, Bang. Memang banyak perubahan. Di harapan Ibu untuk Lubuak Mande Rubiah ko ka mukonyo baa? Setidaknyo masyarakat nagari samo pemerintah samo-samo karajo samo. Beko kan kalau misalnyo pengambangannyo tambah rancak, semakin dibenahi, ciek lai harapan kami kunjuang ka masyarakat siko, setidaknyo samo-samo manjago awak kan. Iko lah dibantu dek pemerintah, dek Semen Padang. Awak masyarakat harus manjago juo. Contohnyo masalah kebersihan. Tadi kami pas datang kamari banyak sarok-sarok yang kotor. Dan rasonyo ndak nyaman ko raso kami kumpuan sarok-sarok nyo. Dek karano ndak nyaman mancaliak siko ko baserak sarok-sarok kan. Jadi setidaknyo itulah harapan kami, masyarakat di siko setidaknyo adolah pengumuman mungkin atau apo gitu, imbauan dari masyarakat nagari siko supayo pengunjung samo masyarakat siko bisa saling manjago kabarasihan. Khususnyo, Bu, kan lah tahu dunsanak Kaliliang Kampuang, baa Lubuak Mande Rubiah ko. Tapi awak alun pueh dunsanak, awak caliak-caliak daerah tu dunsanak. Makasih banyak, Ibu. Sama-sama. Ayo dunsanak, tadi awak siap wawancara samo pengunjung yang ado di siko dunsanak. Siap tu awak biko wawancara samo tokoh-tokoh masyarakat yang ado di siko dunsanak. Tatap di Kaliliang Kampuang, Puta-puta Jalan-jalan. Iko yang lubuk, namonyo Lubuk Mandi Rubiah tu, sanak. Di banyak aktivitas iko, sanak, tampek wisata keluarga bisa, tampek acara mode yang sampiang ko, sanak, ah, mahasiswa bisa. Cuma yang sayang, ciek biko lai tajago kebersiahannyo, sanak. Jadi semakin banyak urang siko, semakin banyak urang sampah di siko, sanak. Jadi kotor objek wisata, sanak. Jadi kok dapek wak samo-samo manjago di siko, sanak. Yang pengelola siko maingekan, yang pengunjung siko lai mangarti pulo tentang sampah di siko, sanak. Jadi kalau banyak sampah di siko, sanak, buruak tampek di sanak. Jadi, sanak, wak saksikan lo Lubuk Mandi Rubiah ko ciek lai, sanak. Tatap di Kaliliang Kampuang, Puta-Puta Jalan-Jalan. Anu, sanak, iko tampek santai-santai mano, sanak. Mungkin nyo buek yo dek pengelola di siko memang untuk keluarga ko mano, sanak. Jadi kapasitasnyo pas lah untuk keluarga. Bisa lo mandang-mandang awak, sanak, arah ka Lubuk Mandi Rubiah ko, sanak. Yo mantap Lubuk Mandi Rubiah ko, sanak. Jadi dunsanak yang alun tahu Lubuk Mandi Rubiah ko, alamatnyo di Kelurahan Lambung Bukik, Kecamatan Pauh, dunsanak. Kalau dari kota ado sekitar 45 menit lah, dunsanak, ka Batu Busuk ko, dunsanak. Oke, dunsanak. Ai, dunsanak, ado informasi ciek lai, dunsanak. Kironyo di Lubuk Mandi Rubiah ko ado tampek ibadah, dunsanak. Jadi, dunsanak jan bingung-bingung, di siko Lubuk Mandi Rubiah, pai wisata awak lai ado tampek ibadahnyo. Ado, dunsanak, namo tampek ibadahnyo Musala Gerbang Langik, dunsanak. Unik nak, dunsanak, namo musalanyo. Di dunsanak kalau nio pai ka langik, siko gerbang langiknyo, dunsanak. Di Musala Gerbang Langik di Lubuk Mandi Rubiah, Batu Busuk, dunsanak. Pokok tetap di Kaliliang Kampuang Puta-Puta. Kaliliang-kaliliang, puta-puta, paniang-paniang, sanak. Yo, dunsanak, masih di Kaliliang Kampuang Puta-Puta Beliang-Beliang, dunsanak. Makin panasaran Ujang ni, dunsanak, di daerah ko, dunsanak. Yo nio bana Ujang bacarito dan mancari tahu tentang baa bana objek wisata di Mandi Rubiah ko, dunsanak. Oh iyo, dunsanak. Ado nampak dek Ujang, ado apak-apak, bantuaknyo ado niniak mamak gai, ado ketua pemuda bantuak duduak di sinan, dunsanak. Ujang tanyo-tanyo di sinan, dunsanak. Tuntuang dapek wak informasi nan padek, dunsanak, nan tapek, dunsanak. Di ndak mangada-ngada lo Ujang lo tentang informasi nan ado di siko, dunsanak. Yo, wak tanyo-tanyo se ka apak ko, dunsanak, di Kaliliang Kampuang Puta-Puta Beliang-Beliang, dunsanak.